Ɛ nɛr malä kɛ nhiam. Mi ji̱ ram mi mɔ mi guic nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n bi wee kä three line ti cɛ la̱th nhial tɔ̱nɛ tim bi kɔn wä la̱th thi̱n. Kä mɛn banɛ wä la̱th thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛn tɛmɛ mɛn kualɛ nyuak a yɛ kɛɛl. A duɔ̱ɔ̱p dan dee raan dee rɛ video ni kɛ dee rɛ kɛ delete kɛ jɛ. Dɔ̱ŋ ci dee wee kä post ni ku diaal a post ni kɔn i̱ post ce̱tkɛ reel i̱ kiɛ post ni kä go̱r jɛn ɣöö ku Facebook du ku jɛ clean kiɛ jakä kä dɔ̱ŋ dee rɛ video ni kɔn i̱ ca upload ni wun dee rɛ kɛ woc dee rɛ ku lɛ lam mi jadid. Nɔnɔ kiɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ video mi ci go̱r dee rɛ woc kä kui̱ci gua̱a̱r dan dee rɛ jek thi̱n. A jɛn go̱r mɛn ɔ bä nyuak a yɛ kɛl gua̱a̱th mɛ kä jɛn video mɛni. Mɛn go̱r ɛ bia lat jɛn ɛni kɛ nhiam ɛnɔnɔ. Ɛ go̱r jɛn ɔ ji̱n bi wee kä kɛn three line ɛ tɔ̱ ti ca nyuɔ̱th nhial gua̱a̱th ɛmɔni. Ɛ go̱r ɔ bi wee thi̱n. Kä mɛn bi lɛl jɛn ɛn gua̱a̱th mi ci cop thi̱n. Mɛn bi lɛl jɛn ɛ tuanyɛ ɛn ɛmɛ mi cɛ lɛl three line ɛ gua̱a̱th ɛmɛni. Mi ci tuany bɛ ji̱ nöŋ nɛmɛ. Ŋäc kɔn ti dashboard thi̱n ti message thi̱n ɛ wee piny but go̱r kɔn banɛ wee mi cual kɛ di mi cual kɛ setting jɛn dan go̱r banɛ wee thi̱n kɛɛl. Mi ci scroll bi piny bi bin piny gua̱a̱th ɛmɛ, bi jek ɛn mi cɛ lɛl ɛ setting ko ja gua̱a̱th ɛmɛ nɛmɛ jɛn setting. Jɛn setting mɛ go̱r nɔ bi tuany puɔ̱nydu ko bi kul wek mɛ da̱a̱n ɛ go̱r kɔnɛ. Mi ci tuany, tëë mi bi nɛn mi ci wek kɛ setting go̱r jɛn ɔ bi scroll bi wee piny. Tëëk mi ti piny mi bi kɔn ɔ tuany gua̱a̱th ɛmɔ gua̱a̱th dan bi video ni ku diaal bi kɛ ɔ jek thi̱n ɛnɔnɔ. Ɛ kɛn video ni ku diaal tin kɔn ci post kɛ kɔr gua̱th mi bäär bikɛ jek gua̱th mɛni. Ɛ ɛn ɛmɛ ɛ cualɛ nɛnɛ cualɛ activity log. Activity log ɛ jɛn gua̱th dan ti video ni ku diaal tin mɛni post ni ku mi kui̱ jɛn ɣöö deri kɛ jek ɛ jɛn duɔɔp mɔ ci nyuɔth bi wee kä setting bi cu ben gua̱th mi kɛ activity log. And then mɛn bi lɛl next ɛ ɣöö di bi lɛl di bi tuany activity log. Mi ci activity log ci tuany bi tekɛ post ni ti bi nɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ci scroll bikɛ nɛn. Cɛ nɛmɛ mɛ nhiam cɛ lɛli manage your post, cɛ lɛli manage tags, manage interaction. But mɛn go̱r kɔn gua̱th mɛ mɛn diɛn manage your post. Ko kɛn post ni kɔn ci laric video ni ku, article kɔn la kua post thur ni ku, really everything jɛn gua̱th dan tekɛ thi̱n gua̱th mɛn bi lɛl jɛn ɛni. Just tuany ɛn mi cɛ lɛl manage post ɛni mi ci tuany tëë mi bi nɛn mi bi ben. Mi bi la lät. Yes. Di nɛn te right now ti post ni ti kɛ gua̱th mɛni but there are important things ti bi ŋa̱c gua̱th mɛni. Mi ji̱ nɛn kɛ a tiɛm mi nɛn gua̱th mi cɛ lɛli di select gua̱th mɛni nɛ mɛni post naan cɛ post dee cu select gua̱th mɛni. Mi cɛ select nɔnɔ kɛ ta̱a̱ mɔ ɛ kɛ go̱r jɛn ɔ dee kɛ delete kɛ duɔp dan dee kɛ delete kɛ jɛ. Bä ben piny gua̱th ti mi bä nyuɔth yɛ. Yes. A piny gua̱th ɛmɛ tëëk mi bi nɛn. Mi after that ci tin go̱o̱ri bi delete cikɛ select. Ɛnɔ tëëk mi bi nɛn gua̱th ɛmɛ mi cɛ lɛli trash. Trash ɛmɛ mi ci tuany. Let's say right now bɛ yɛ moc kɛ example bɛ tuany puɔ̱nydɛ kɛ go̱o̱r jɛn ɔ bia tekɛ ŋi̱ny mi ro̱ŋ. Go̱o̱r jɛn ɔ bɛ tuany. Ti cä select ti kɛ diɔ̱k mi cä tuany te right now ɛn trash ɛ cä tuany nɛnɛ. Tëëkɛ message mi bi ben gua̱th ɛmɛnɛ. Bɛ jiök nɛnɛ. Item move to trash will be deleted after 30 days. Mi video tin bä delete gua̱a̱th ɛmɛ bikɛ jiɛn bikɛ wee mi cual dee bikɛ wee kä trash. Gua̱a̱th daanɛ la ti jiäk kɛ kɛn wee thi̱n. Mi cä yieth cä tuany bikɛ cu wee gua̱a̱th ɛmɔ bikɛ wee te thi̱n kɛ 30 day bikɛ kulɛ jiɛn kä mi ci jɛn dee kɛ guɔ̱r bä dee kɛ wee delete direct. Okay? So kui̱c mɔn tämɛ cɛn go̱r wee ti̱ti̱ bä kɛ delete but kä ji̱ deri kɛ delete ben nyɔk nyuɔth pa̱a̱t daanɛ bi lɛl gua̱a̱th daanɛ deri kɛ wee guɔ̱r thi̱n kä deri kɛ wee remove totally. So gɔ̱r tuany ŋu tuany select. Kuth yes tuany mi kukɛ delete mi ci jɛn tuany no kɛ ɣöö cɛn a go̱r bä kɛ delete. Right now mi ci thuɔ̱k a ci thuɔ̱k kɛ la̱t gua̱a̱th ɛmɛ tëë bi lɛl bi nyɔk loc jɔk ni kɛ a ro̱o̱ nhial gua̱a̱th ɛmɔ. Wer di wer continue. Jiɛn kɔn gua̱a̱th ɛmɔ kɔn kä pa̱a̱r dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛni. A tëë bi nɛn gua̱a̱th mi ci wä tëë mi cɛ lɛl trash this one. Nɛmɛ cɛ lɛl trash ni. Mi ci guic bä nyuɔthi go̱r nɔ bi nɛn. Nɛmɛni jɛn cuali trash. Ala trash ɛ gua̱a̱dan la jiäk la ka yiäk thi̱n. Tuanyɛ ɛn nɔmɔni kä jɛn gua̱a̱dan ɛn ti nyin ku diaal ti jɛ delete tekɛ thi̱n. Okay? Min wee thi̱n bä bi tuany, tuanyɛ trash. Mi ci tuany bɛ inɔŋ item ni gua̱a̱th bikɛ cu delete gua̱a̱th nɛmɛ ti arɔ thi̱n gua̱a̱th mɛni. Mi der nɛn in case mi dɔ̱ŋ ci kɛ delete nin bɛ inɔŋ kä ŋu, kä nɔmɔ jɛn gua̱a̱dan ti trash thi̱n kiɛ tin kɔn in ci delete. Then bikɛ cu select bikɛ cu remove totally. Mi ci jɛn bikɛ deri kɛ restore bä mi ci go̱r. So this way, deri video ni kutin kɔn ci go̱r, post ni kutin kɔn ci go̱r, deri kɛ remove kɛ jɛ kä Facebook. Very easy like that. Cɛ bum. Just go̱r nɔ bi channel bi jɛ follow kɛ more tip te deri Facebook deri jɛ riali kɛ gɔaa. Ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.